pamene mwambo otsegulira njanji ya sitima uli kati ku nsanje, amfumuwa anapasidwa mpata kuti ayankhule, ndipo amfumuwa anayankhula motere makamaka kuthokozapo za njanji komanso kupempha a president kuti awathandize ku nsanje makamaka kumbali ya Njala. Amfumuwa anayankhula chonchi mwamphamvu. Ayankhule nda president Jona bwana muve Mtima kuti mwalandiridwa kuno mwana mkulu ali wosangalala pazifuka zimene mwachita bwana state president ndi zazikulu kwambiri. Chiyambireni Malawi muno sizinachitikepo, koma lero mwana mkulu ali wosangalala. Uli mwana a state president pamodzi ndi mai akunyumba a first lady mai Monica Chakwera. Ine ngati tiyenda mera pamodzi ndi matiya anzanga kuno bwana tili osangala kwambiri. Ndi masinyo onse amene ali konkuno. Sitima iyi mwana aliyense samayidziwa, koma lero aliona sitima. China ndichi bwana zimene tifuna kukuwuzani motsikimiza. Njanje iyi ndi msewu zakupasani mavoti mpakana. Palibe munthu amene angakuvuteniso iyayi. Umboni wanu ukuoneka ni maso. Mwana osadziwa sima lero itani? Bwana zosangalasa. Mawenawa bwana kuchimwana kwa lankhula ndikusangalala osati kulephera kunena ya kusangalala chifukwa zimene muchitazi simukusankha mbali yayi. Mbali zonse mukuyang'ana dziko la Malawi lonse lino mukuyisamalira. Mawenawa apalamonti pepani kusangalala ndi a state president sida kutasani ule mwana ndikhululuke chifukwa Mtima ndili wosangalala kwambiri kuponda kokha kuno dziko lonse lagwedezeka. Zinduna zonse mabwera konkuno muve kuti mwalandiridwa. Amailiya ndaona kali kuti ndi yakonkuno ndi mdzulu lathu ule mwana ukhalepo. Bwana kuti tikambe zambiri tikusowa chochita cholankhula chifukwa muonesadi umboni wanu. Sitima yo anaitiwa mbali njanje ilikuwa kaleka ile ndali kutoka 1953 kwenda Zimbabwe na miendo, koma lero ndekwila lero hii ana nekwela lero hii bana. Tikuthokozeni kwambiri mutiwe chimene mwachitachi mwakonza mavoti anu mpakana wo. Palibe munthu ankalimbana ndinu, palibe. Mafumu onse ali m'manja mwanu. Tonse mafumu tabangana chinthu chimodzi, tikuvotereni mpaka na 2020 30 wo munawina ndithu. Palibe munthu apa iyayi chinabweracho titikwenda, kunabwerako titikwenda. Anthu akhulupirire chifukwa maonesa zintchito zanu zokuchitani umboni. Mawena bwana pepani kuno kuli Njala. Njala bwana, Njala hii ndadziwa kunena kuti dziko lonse la Malawi mukuyisamalira ndinu, komano kuno kwathu kwandambira kunera pambani.
kumphala kunkhabe kumadzi kukulibe mukanatiganizira bwana mawena ngati chimanga chilipo mutiponyere mwadi makimu yena kuzunzika kusowa chochita tikukupemphani bwana ulemekezeka kuti ino mutiganizire njala iyi yafika pena pase timadalira kudimbako kulibe chilichonse kumphala kulibe chilichonse ndikhulupirano mwachita zituko zambiri kuti tekeniki kodi chapapa chidamaliziwebi mukanatiganizira kuti ndikambe zambiri pali enangu amfuna kulankhulamu masinyo onse mumve kuti mtima mwalandiridwa ndafikira kusangalala chifukwa na zimene zachitika izi zachilendo kwa anthu enangu dziko lino lili kusangalala bwana mumve mumtimamo mukamakhala kuyambira lero musacheuke kuti munthu ina iyayi ife bafumu tamanga chinthu chibodzi 2020 sate wo zimene tikuwuza ntichitika ndithu boma ndikonthwera kusintha iyayi posati maa kusintha iyayi boma ndikomwe basi ndikatero mawu anga kuti ndipitirize mawu ambiri ningofuna kukuyamikani a state president pamodzi ndi amayi akunyumba my Monica Chakwera ndikatero ningoti zikomo kuti pofuna kupita kwanu mulungu akusamalireni tili nanu sitikusiyani ayi zikomo kwambiri ziko tathokoza zikomo kwambiri amene traditional authority ndamera kufotokoza kwambiri chiyamiko cha zomwe zachitika lero ndi zomwe zikupitirira kuchitika kuno ku Msanje komanso anaperekanso pamenepo dandaulo lawo limene ndikukhulupirira kuti olemekezeka president akumvani ndithu amfumu takuthokozani olemekezeka president kupitirira ndi program tsopano ndikufuna ndiyitane amene ali phungu wakunyumba ya malamulo amene ali olemekezeka Ramzan Juma iwowa akuyimirira dera la Msanje South zikomo kwambiri president Bwana mundilole sinayambe kupereka maulemu popeza ndine munthu andale ndingopereka moni kwa chipani kaye kwacha Dr. Lazarus Makase Chakwera Dr. Lazarus Makase Chakwera Bwana ulemu wanu a president athu a dziko lino la Malawi Dr. Makase Chakwera ulemu wanu mai athu a dziko lino la Malawi a First Lady Madam Monica Chakwera ulemu wanu nduna zonse za boma mulipo mpano landirani ulemu wanu ulemu wanu masinyo anga nonse ndimatiye landirani ulemu wanu ndi nthawi bwana ali ndi chiphinzo chachikulu leroli akuyendera mboma la Msanje ino tisatayise nthawi bwana tikuyamikeni koso kunali kuyankhula kwa amfumu aku Msanje amene anapasidwa mpata kuti ayankhule pakuti muzi umene wafikira njanji umene kukuchitika msonkhano kumene lero a president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ali
wawo. Tsono amfumuwa atapasidwa mpata anayankhula zimene mwazimverazo, makamaka kuthokoza za ulamuliro wa Lazarus Chakwera komanso zitukuko zimene akupanga, komanso pamapeto